Вытягивай. Давай поделим. Подтягиваешь. И вытягиваешь. Аҽаршьцыларақәа здырҟаҵо Александр Калаиџьан иоуп, иара 13 шықәса ихыҵуеит, аха ихала дызныҟәаӡом, уи азы аспециалистцәа аус идырулоит. Аҷкәын иҳәоит ирҭо аҽаршьцыларақәа анизыҟамҵогьы шыҟоу, аха игәы шкаимыжьуа ԥхьаҟа игәҭакахьы днаӡарц азы. Иара дмузыкантхар иҭахуп. Ну, иногда не получается, но не надо расстраиваться, потому что первый раз не получается, второй раз получится. Умница, у тебя хороший настрой. Скажи, тебе нравятся эти упражнения? Да. Тебе не сложно? Нет. Чем любишь заниматься? Я вообще люблю на синтезаторе играть. И, ну, у меня пока совсем левой рукой не получается, потому что у меня левая рука нормально не работает, но я стараюсь, уже играю одну песню левой рукой. Молодец, успехов тебе желаем. Спасибо. Аҷкәын 11 шықәса ҵуеит ихәышәтәра иаҿуижьҭеи. Ҳазҭагылоу аамҭазы еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа ҟаиҵоит аиҭашьақәыргыларатә зал «Дар» аҟны. Честно говоря, вот тут проходим курсы лечения у Аляса Демерджипа. На сегодняшний день мы очень видим большие результаты. И вот в дальнейшем тоже пытаемся всё дальше продвигаться вперёд. Хотим поднять ребёнка на ноги, конечно. На сегодняшний день сейчас включено у нас ещё два дополнительных занятия. Игловкалывание идёт там и рефлексотерапия. Сейчас в данный момент ему лечение необходимо, физическая нагрузка, это раз. Во-вторых, ему ещё нужно корсет, жёсткий корсет, чтобы выровнять ему спину. Левон Папазиангьы ДЦП диагноз изықәгылоуп, 12 шықәса ихыҵуеит, дцәажәаӡом, дныҟәаӡом. Иҭаацәа ичымазара анеилыркаа инаркны амедицинатә цхыраара иҭара иаҿуп. Азал ахь аныҟәара далагеижьҭеи игәабзиараҿы аиҭакрақәа ыҟоуп, лҳәоит иан. Раскрыли ручки, расслабились ножки, стали какие-то шажки делать. Ну, не самостоятельно, конечно, я помогаю чуть-чуть. И выпрямлять спинку. Раньше он такого не делал. Ну, нам ни один врач не скажет, что ваш ребёнок вот встанет и пойдёт. Это надо надеяться и ждать, конечно. Я это тоже понимаю. Мы мечтаем об этом, чтобы он вот пошёл хотя бы чуть-чуть. Шабаҭ Гәаланӡиа иааирԥшуа аихьӡарақәа удыргәырӷьартә иҟоуп, иара дныҟәаӡомызт, уажәы ихала раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара далагеит. Что ты любишь, расскажи нам. Как Мультики. Мультики смотреть? Да. Ага, какой мультик больше тебе нравится? Вспыш и чудо-машинки. Расскажи, пожалуйста, тебе нравится ходить на занятия к дяде Алясу? Да. Да, какое упражнение самое такое любимое твоё? Ну, например, крутить. Арҭ аҷкәынцәа рыхҩык ныҟәоит аиҭашьақәыргыларатә зал «Дар» ахь. Араҟа Алиас Демерџьиԥеи Урыстәылантә иааз арефлексотерапевт Валентин Вандышеви дара аус рыдырулоит. Нужно поддерживать двигательные функции, соответственно, некоторые из них, это не первый год, когда мы с ними работаем. В первые годы, когда они к нам пришли, дети пока не были настолько самостоятельно мобильны. После года реабилитации, как вы видите, как вы можете наблюдать, у Галанза Шабата есть результаты. Он уже самостоятельно ходит. А с другими мы пока ещё работаем. Да, тут нужен комплексный подход с использованием, ну, дополнительных физиопроцедур. И, соответственно, на перспективу мы рассчитываем, что каждый из них пойдёт, потому что у каждого из них есть что выделить в положительную сторону. С ними проводится работа корпоральное иглоукалывание, это когда иглы ставятся прямо здесь, в зале, и ставятся иголочки с собой на длительный срок довольно, для того, чтобы стимулировать кору и подкорку. Соответственно, заставляя центральную именно нервную систему работать вот должным образом, и чтобы она давала импульсы такие, которые нам, собственно, нужны и нужны ребёнку для дальнейшего развития. Таким образом, если говорить глобально, мы заставляем созревать центральную нервную систему и те отделы головного мозга, которые нам необходимы. Аҷкәынцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы 1 205 000 инарзынаԥшуа еизгатәуп. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара ахацнаркит. Ргәабзиара злауашәыроу ала ирымоу ачымазара иахырҟьаны аҽаршьцыларақәа есыҽны имҩаԥгалатәуп. Уажәазы дара ирымоуп алшара Аԥсны аҩныҵҟа аҳәаанҭыҵ имцакәа аиҭашьақәыргыларатә цхыраара роурц. Убри азы ҳара уажәы еидаҳкылароуп 1 234 000 мааҭ аԥара. Ари ибзоураны ахәыҷқәа ироуеит зыҩаӡара ҳараку амедицинатә цхыраара Аԥсны аҩныҵҟа. Ҳара ҳгәы иаанагоит, раԥхьаҟа дара ргәабзиара ҳәа еиӷьхап ҳәа, ахәыҷқәа рхала аӡәы ицхыраара ада ршьаҿақәа ҟарҵалартә ҳәа. Ҳрыдгылап аҭаацәа, ҳрыцхраап ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа рыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла афонд аԥара ахыԥхьаӡалара. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала 50-50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ахь 773-50-50. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.